Nesaf yw Hwyl y Syrcas. Yn ystod y weithgaredd yma, mae'r athro neu athrawes yn gweiddi Hwyl y Syrcas, a bydd y disgyblion yn ymateb sut yn y byd mae'r crwn. Ar ôl hynny, bydd yr athro neu athrawes yn gweiddi ar gefn ceffyl neu ar linyn tenau, ac yna bydd y plant yn dynwared y sgil.